Yeˍsuˆ lehˬ, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ. Dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e loˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ tcuhˉ nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le? Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, teˇ nyi le le ha lehˬ jaˇ ve maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ jaˇ ve maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai gaˇ ve, hpanˍ k'ai gaˇ ve, gu na-e laˇ tcuh gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ, piˇ laˇ g'a ve yoˬ, gu teh taˍ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ yeˬ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ. Oˇ hk'e ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ.